Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba website. Selamat pagi ngagai semua bala kitai lalu selamat betemu baru kitai pagi hari minggu tu deka nyebut malam tadi agi. Pagi hari minggu tu iya nya pak servis kitai muji nyembah Allah Taala. Lalu awak ke kitai terus besampi baik kitai ba gereja tu tauka ba rumah dedin kitai deka ngelaluka hadirat Tuhan ba tengah-tengah kitai. Amen. Lalu awak ke aram sama kitai bediri. Kita awak ke kitai bediri. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus enggau kitai. Pengasih iya ti besai terus enggau kitai. Haleluya. Oh Tuhan kitai badas. Tuhan nuan Tuhan ti pemadu iya badas. Pemadas nuan udah enggau kami kemari sehari tu enggau belama-lama iya. Lalu kami terus nyerahka nyerahka uh, servis kami pagi tu ngagai iring nuan ngagai jari nuan siku aja. Awakka oh awakka Roh Kudus nuan bekereja Tuhan. Bekereja luar biasa. Oh mengalir enggau luar biasa. Oh haleluya baka baka uh, bah ti besai, baka bah ti besai. Oh ya terus ngalur ke gedung tu Tuhan. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Nuan berkat, nuan berkat sampai kami pagi tu. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kita besampi. Amen. Amen. Haleluya. Ya pujika nama Tuhan. Beri mulia ngagai Tuhan. Tuhan kitai bekuasa. Tuhan kitai ti pemadu iya bemulia. Lalu kitai pagi tu deka muji, deka nyembah Tuhan. Amen. Haleluya. Bekuasa di dunya enggau di serega. Tuhan kitai bekuasa. Amen. Haleluya. Haleluya. Berkuasa di dunia di serga yang merintah ngau penuh mulia ya. Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya berkuasa Ya pelepas kita Pemaduk kering Nadai nur mandir Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawalnya Pemadu kering Nadai nur mandir Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Amen Tuhan Haleluya Berkuasa di dunia di serga Yang merintah. Ngau penuh mulia ya Ya Tuhan Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya berkuasa Ya penglepas kita Pemadu kering Nadai numanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai numanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Pemadu kering Tu kering Nadai numanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai nurmanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Sekali baru kita main lagu tu Ya kita percaya Kita klaim dalam nama Jesus Tuhan kita berkuasa Berkuasa Di dunia di serga Amen Tuhan Yang merintah Kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya berkuasa Ya penglepas kita Pemadu kering Nada nurmanin Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nada nurmanin Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Pemadu kering Nadai nurmanin Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai nurmanin Ya Allah Ta'ala kita Yang terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Amen Tuhan Tangan Tuhan Nuan Allah Ta'ala kami Lalu kami kamuji Nuan belamaya Puji yang ngena nyawa terompet Puji yang ngena ajar Tuhan Puji yang ngena berikan Puji yang ngena bebenai Puji yang ngena bebenai Puji yang ngena bebenai Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Haleluya Haleluya puji ya Haleluya puji ya Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Haleluya puji ya Haleluya puji ya Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Puji yang ngena trompet Puji yang ngena nyawa terompet Puji yang ngena ajar Tuhan Puji yang ngena berikan Amen Tuhan Puji yang ngena bebelai Puji yang ngena bebelai Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Haleluya Haleluya puji ya Haleluya puji ya Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Haleluya puji ya Haleluya puji ya Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Lah semua tiba nyawa muji Tuhan Amin Tuhan Haleluya Tuhan Haleluya Jesus. Haleluya puji Iya Haleluya puji Iya Ak semua ti benyawa muji Tuhan Arap kita ngangkat ke suara kita Kita muji Tuhan Haleluya puji Iya Haleluya puji Iya Lak semua ti benyawa muji Tuhan Lak semua ti benyawa muji Tuhan Lak semua ti benyawa muji Tuhan. Amen Tuhan. Oh kami endang deka muji Nuan belama-lama ya. Kami datai Tuhan nyembah Nuan. Kami datai Tuhan ngemulia ke nama Nuan. Jesus, terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh kursanda la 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 pasakiriane. Haleluya. Bapakku datang menyembahmu di sini ku percayakan ada bagiku Bapakku datang Haleluya Menyembahmu di sini Ku percayakan Ada bagiku Tak usah ku takut Sebab kau sertaku Tak usah ku bimbang Kau di dalamku Tak usah ku cemas Kau penghiburku Saat ku lemah Kau kuatku Ku nyanyi haleluya Amen Tuhan Ku nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Di hidupku Haleluya Amen Tuhan. Bapakku datang Ya Tuhan kami datang menyembah Tuhan Menyembahmu di sini Ku percayakan Ada bagiku Tak usah ku takut Sebab kau sertaku Tak usah ku bimbang Kau di dalamku Tak usah ku cemas Kau penghiburku Saat ku lemah Kau kuatku Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Ku nyanyi, ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Di hidupku Ku nyanyi haleluya Ya Tuhan Nyanyi haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Ku nyanyi haleluya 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 Harap kita ingatkan ke suara Suara kita ingat Tuhan Kita nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Ku nyanyi haleluya Haleluya Kuasa perbuatanmu Di hidupku Haleluya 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 Oh Haleluya Jesus Kami nyembah nuan Tuhan Kami muliakan nama nuan Raja berkuasa Raja berkuasa Haleluya Besar meh Tuhan Puji ya besar meh. Semua dunya Besai meh Tuhan Besai meh nuan Tuhan Besai meh Tuhan Puji Iya besai meh Tuhan Semua dunya Besai meh Tuhan Oh besai meh nuan Tuhan Besai meh Tuhan Puji Iya besai meh Tuhan Semua dunya Besai meh Tuhan Oh besai meh nuan Tuhan Besai meh Tuhan Puji Iya besai meh Tuhan Semua dunya Besai meh Tuhan Mulia meh nama Nuan Mulia meh nama Nuan Nuan patut disembah Tegal besai nyelai Meh Tuhan Oh mulia meh nama Nuan Tuhan Mulia meh nama Nuan Nuan patut disembah Tegal besai nyelai Meh Tuhan Oh mulia mulia meh nama Nuan Mulia meh nama Nuan Nuan patut disembah Tegal besai nyelai Meh Tuhan Mulia meh nama Nuan Nuan patut disembah Tegal besai nyelai Meh Tuhan. Dimuliakan Ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku Ti merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Nuan Raja aku. Dimuliakan nama Nuan Tuhan. Dimuliakan, ditinggikan, ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku ti merintah ti. Jesus Tuhan Nuan Raja ku. Jesus Tuhan Nuan Raja ku. Amen, amen, amen. Amen. Ya Jesus Tuhan mah Raja kami. Oh Nuan mah semuanya bak penghidup kami Tuhan Jesus. Ya ti patut nerima semua puji. Ya ti patut nerima semua basa. Ya ti patut nerima semua mulia. Jesus nang amat semua basa mulia nanggi Nuan seko aja. Sapa tu ulih dibanding ke enggau Nuan? Oh sapa tu ulih dikesama ke enggau Nuan? Nuan nadai tandingan ya, Nuan nadai bandingan ya. Jesus, Nuan mah ya ti diagungkan, ya ti ditinggika ari atas semua. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. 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 Selamat pagi semua. Amen. Lalu pagi tu kita uh, bisi jamuan kudus lalu uh, amen. Amen. Dalam jamuan kudus pagi tu aku ngemai kita muka uh, ngagi leka jaku Tuhan ba ba Hebrew. Okay. Aku harap ke semua bala udah uh, nyedia ke jamuan kudus kita. Eh. Ba Hebrew bab ti keenam Bacha diambi aku ari baris ke 19. Okey, bacha diambi aku ari baris ke 19. Ba 19 nyebut munyi tu. Pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh ba ati kitai. Iya likun sereta tetap lalu terus nengah kain tirai ngagai endur ti pemadu kudus. Jesus udah tama dulu ari kitai. Ngarika kitai, iya udah nyadi imam besai belama-lama iya nitih ke purih Melkisedek. So, ba jamuan kudus pagi tu, kitai ngingatka Jesus ti udah mati ba kayu regang lalu iya mah ke pengadang kitai. Sapa pengadang kitai? Jesus. Nengah Jesus mah pengadang kitai. Lalu pengadang nya nyadika, perati leka jaku dia, nyadika sauh kitai. Nama reti jaku sauh? Ya, sauh iya nya utai ti ngenan ngetanka pengidup kitai. Utai ti ngeringka pengidup kitai. Sauh iya nya ngasuh pengidup kitai nya enda tekuyang ke kiba, enda tekuyang ke kanan. Tang iya badas hari pun, badas datai ke ujung. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka penembu pengawa Jesus Kristus ba kayu regang. Aku nandu nya baru. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka penemu pengawa Jesus Kristus ba kayu regang. Lalu ba kayu regang mah alai pengadang kitai bepanggai. Ba ba regang nya mah alai pengidup kitai dilempaika. Tanpa regang, tanpa Jesus Kristus, sapa mah kitai tu? Tanpa Jesus Kristus, pengidup kitai nadai menuku, nadai meruan, Nadai pengujung. Nadai pengadang. Nya alai, ba jamuan kudus amat penting bagi kitai. Ukai reti nya, oh tiap pun bulan kita bisi jamuan kudus. No, no, no. Anang nganggap iya bansa nya. Tang kitai nganggap ka jamuan kudus tu iya ti pemadu iya beguna laban kitai ngingatka penemu pengawa Jesus. Indah ninga tu bejaku pasal penemu pengawa Tuhan Jesus. Aku kala ninga kesaksian ti munyi tu. Ninga manah-manah kesaksian tu. Indah dalam jamuan kudus, lebuh sida iya ngambi jamuan kudus, sida iya ngasaika pengerai datai ngagai tubuh sida iya. Nama kebuah pengerai? Laban, dinga manah-manah, laban jamuan kudus kena kitai ngingatka penemu. Sebut leka jaku penemu. Penemu pengawa Jesus. Nama utai ke ditemu ke iya dah? Aku nandu baru, nama utai ke ditemu ke iya deh, ti udah ditemu ke iya. Nemu jaku udah ditemu, udah dialah ke iya. Iya nya semua kuasa. So nya alai dalam jamuan kudus tu nyadi ke pengadang kitai, nyadi ke sauh pengidup kitai, ngasuh kitai tan, ngasuh kitai enda tekuyang. Ngasuh kitai enda kiba enda kanan. Enda nya alai dalam jamuan kudus Tuhan madah Iya ngambi ruti. Lalu nama pengawa iya enggau ruti? Iya mejahka ruti nya, jaku iya madah, Ambi tu kena ngingatka aku. Lalu pia mega iya madah taja ruti tu mayuh besai tang iya siti. Baka nya mega taja tubuh kitai mayuh tang kitai siti tubuh dalam Jesus Kristus. Udah iya ngambi ruti, udah nya iya ngambi ai anggur ti ngelambangka darah iya. Ambi ai anggur kena ngelambangka darah iya. Kena nanggam sempekat baru. Darah ti nyadika genselan, darah ti ngudus ti beresi nuchi pengidup kitai. Nya alai dalam jamuan kudus tu balat beguna ba pengidup kitai laban kitai bekunsika pengangkat pengidup Tuhan Jesus ari mati. Diatu kitai bekunsika pengidup pengidup ti meruan belama iya. Aram kitai ngambi jamuan kudus kitai. Lalu nantai jamuan kudus kitai, kitai besampi, Tuhan Jesus terima kasih ke jamuan kudus pagi tu. Oh ya ti ngingat ke penemu pengawa nuan ba kayu regang. Lalu sampi kami awak guna merekat ya. Oh awak ke semua pengawa ti udah dikereja nuan ba regang nya ukai didinga kami aja tang diasaika kami, tang diasaika pengidup kami. We experience it, O Lord. Kami ngasaika penemu pengawa nuan nya. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Berekat jamuan kudus kami pagi tu. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi jamuan kudus kitai. Kemuliaanmu baru setiap hari Mengisi aku dengan kasihmu Kemuliaanmu membawa pujian baru Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Kuduskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Kemuliaanmu baru setiap hari Mengisi. aku dengan kasihmu Keindahanmu membawa pujian baru Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Kuduskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Kuduskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku. Ya Jesus, Nuan mah kekasih kami. Nuan mah nyadi kebuah hati kami. Tanpa Nuan, sapa mah kami tu? Tang ketegal Nuan, kami ngasai ke pengidup ti meruan. Ketegal Nuan, kami ngasai ke pengasih ti meruan. Ketegal Nuan, Jesus, kami bisi pengelikun ari diatu datai ke bela maya, laban Nuan enggau kami. Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan, terima kasih Tuhan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Semua nyebut, Amen, amen, amen. Haleluya. Puji Tuhan. Sepadang urang sepiak Tuhan kitai badas. Inggal agi Tuhan kitai badas. Amen. So pemadas Tuhan enggau kitai. Haleluya. Kemari saritu enggau belama-lama iya. Pemadas Tuhan enggau kitai. Amen. Wow. Kitai pechaya baka minggu siti nya kemari, wow pemadas Tuhan enggau menyadi kitai Pastor Arifin ya bejaku enggau kitai ditu. Amen. Lalu nama ansa iya bejaku ke pasal leka jaku Tuhan kitai tu Iya patut ngereja pengawa amanat agung, iya nya nitihka asuh Allah Taala ti pemadu iya besai. Amen. Nama kebuah? Laban semina Jesus Kristus nyadika pengadang. Sebut leka jaku pengadang. Laban semina sapa? Jesus Kristus mah pengadang kitai. Lalu pagi tu aku bejaku ke pasal pengadang. Ya, pengadang meri kitai pemenang. Sebut leka jaku pengadang. Meri kitai pemenang. Amen. So pengadang mega meri kitai peransang. Okay. Ya, meri kitai pemenang, meri kitai peransang, lalu pengadang mega meri kitai pengering. Ngasuh kitai tan, ngasuh kitai liat sereta teguh. Haleluya. Amen. So ulih engkah bisi note kitai dia. Okay. So pengadang mega meri kitai nama tadi? Pemenang. Ok, pemenang. Lalu dinga manah-manah, pengadang mega meri kitai peransang, meri kitai pengering, ngasuh kitai tan, ngasuh kitai liat ati sereta teguh. Peratika leka jaku statement dalam jaku English dulu, ok. Leka jaku dengkah ko dia. The most humble things we can say Who am I without God? Engkah dia without ya. Without, okay with aja, okay. Without God. The most powerful thing we can say, I can do all thing in Christ who strengthen me. Nama reti jaku ba jaku Iban dia madah? Jaku ti paling ensuruk disebut kitai Sapa mah aku tu enti nadai Tuhan? Sapa mah aku tu enti nadai Tuhan? Reti jaku nya, namalah daya aku tu enti nadai Tuhan ba pengidup tu. Apalah daya kita sentiasa menjadi nama mangsa. Tanpa Tuhan, Kita menjadi mangsa. Atau kita atau pergaulan kita jauh dari Tuhan, kita juga sedang menjadi mangsa, bukan menjadi pemenang. Tauka kitai tu jauh ari Tuhan, kitai ulih nyadi mangsa ukai nyadi pemenang. Tang perati ke leka jaku nangkan ke nya. Tang jaku ti paling bekuasa disebut aku, disebut, Aku ulih ngereja semua utai dalam Tuhan ti nyadika pengelindung aku, penulung aku. Amin. So nama leka jaku ti paling bekuasa disebut kitai? Ya, aku ulih nama? Satu, dua, tiga. Amen. Aku ulih ngereja semua utai di dalam Tuhan ti nyadika penulung aku. Statement ti bansa tu, Aku ulih ngereja semua utai dalam Tuhan ti nyadika penulung aku. Statement lalu iya ti nyebut leka jaku aku di dia, iya nya iya ti ngelala sapa Tuhan iya. Iya ti bisi perhubungan ti rapat enggau akrab dengan Tuhan iya. Iya ti enda was-was tentang pengarap iya ba Tuhan iya. Bisi orang ninga aku? Nama reti jaku was-was? Enda kakang, enda alang-alang, enda kitang-kitang, enda setengah-setengah, enda nyiluk kuku, enda Kristian upak kechala. Bisi orang ninga aku? Nama kebuah Graham nyebut Kristian upak kechala? Nama kebuah aku ngena istilah nya belama dah? Laban upak kechala senang ditachak. Padang udah sepiak anang senang ditachak. Nemu jaku tachak? Okey. Direnyuk, nemu jaku renyuk? Okey, renyuk, ha? Ditachak, direnyuk. Anang kitai senang ditachak, direnyuk. Nya terkumbai ku mangsa. Ya, jaku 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 laut, mangsa. Anang kitai nyadi mangsa, tang kitai nyadi pemenang. Nya reti statement ti kedua tu. Ya, statement ti penuh enggau kuasa. Jaku ti paling bekuasa disebut kitai, Ulih aku ulih ngereja semua utai dalam Tuhan ti nyadika penulung aku. Amin. Amin. So jaku pemulaan nya tadi, nama utai jaku jaku pemulaan nya? Jaku ti paling ensuruk. Nama reti jaku ensuruk? Ngemaruh kediri. Jaku ti paling baruh. Reti jaku nya we humble ourselves. Yes. Kita kita ngemaruh kita empu. Because without God we are nothing. Tanpa Tuhan kitai tu, sapa meh kitai tu tanpa Tuhan? Indah seput ti diseputka kitai tiap hari atai ari Iya. Amen. Amen. Yes. Ya. Aku kala ninga utai ti munyi tu. Ya. Indah utai ti nyadi cousin tanah cousin bini aku. Ok lemai nya oh sida iya makai rami ok makai rami lemai makai rami ba restoran pagi siti iya mati. Hello bisi orang ninga aku? Nama utai ti ku aku tu dah? Utai ti ku aku iya nya Kitai enda nemu nama utai ti nyadi sehari pegila. Don't take for granted pengidup kitai diatu. Nya kebuah pengadang kitai beguna amat dilempaika kitai ngagai Tuhan. Sebut leka jaku, pengadang kitai beguna amat dilempaika ba Tuhan. Anang bekompromi. Ya, anang sekali bewit paut enggau utai ti ba dunya tu. Amin. So, nya kebuah aku ngena leka jaku ba Hebrew. Okay, da bacha kitai maya Holy Communion tadi. Okay, ba Hebrew leka jaku ba bab ti keenam, ba bab ti keenam baris ke berapa? 19, aram kitai macha begulai baris ke 19. Satu, dua, tiga. Pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh ba ati kitai. Iya likun sereta tetap. lalu terus nengah kain tirai ngagai endur ti pemadu kudus. Jesus udah tama kia dulu ari kitai. Ngarika kitai, iya udah nyadi imam besai belama-lama iya nitihka purih Melkisedek. So, peratika leka jaku tu ba Hebrew bab ti keenam baris ke 19. Pengadang ati nya nyadika sauh. Okay. Pengadang. Pengadang ati nya nyadika sauh. Aku aku nyebut nyadika nama tadi? Nyadika sauh. Okay. Ti ngasuh kitai likun. Ti ngasuh kitai tegap, tetap lalu terus nengah nengah jalai pengidup iya ti udah disemayaka Tuhan ngagai kitai. Jaku tanya, Nama utai ti dikumbai sauh? Nama utai ti dikumbai sauh dia? Ya. Sauh iya nya siti alat ti kena ngenan, ti kena ngetan ke pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Ti nama tadi? Kena ngenan, kena ngetan ke pengidup. Amin. So nama-nama tadi? S A O H. Tak bisi mega spelling baru S A U H. Okey, sauh. Okey, sauh. Kena iya nya alat, iya nya utai, kena ngenan, kena ngetan. Enggai ke nama, enggai ke anyut, enggai ke alah. Sauh biasa kena nama kapal. Ya, kena kapal. Sauh lebuh kapal nya deka belabuh dia tauka deka ngetu. Iya ngululka nama sauh iya. Enggai ke nama injin iya dipadam ke betul. Ya, injin iya dipadam ya, lalu sauh iya nya diulul. Bah nama reti jaku nya dah. Enggai ke kapal nya rarat, anyut kili, anyut kulu. Ya. So nama bekeni ke nama kebuah tu nyadika istilah kitai, bekeni ke kitai apply nya ba pengidup kitai secara rohani. Bekeni ke kitai ngena jaku nya ba pengidup kitai. Ya. Jaku kitai pengadang ba Jesus Kristus nya nyadi kesauh nuan pengidup nuan, enggai ke nuan anyut ditempuh ulih utai ti ba dunya tu. Dunya tu penuh enggau penguji. Sebut leka jaku penguji. Dunya tu penuh enggau penguji. Penguji nombor satu, okay, aku nyebut semina tiga iti utai aja, okay, simpul iya. Iya nya utai ti ngelingi kitai. Nama utai ti ngelingi kitai? Ya, macam-macam utai nya ulih mempengaruhi pengidup kitai. Mempengaruhi nya jaku laut. Okay. Iya tu ulih mempengaruhi pengidup kitai. Enti kitai enda tan, enti kitai pengadang kitai enda telempai ke ba Tuhan Jesus, nama penyadi pengidup kitai? Senang sekali kitai dipengaruhi ulih utai ti ba dunya tu. Nombor dua, pia mega emosi kitai, kitai empu. Enti pengadang kitai enda kuat, pengadang kitai enda rat, tu bejaku ke pasal Kaul kitai enggau Tuhan ina akrab. Ya, kitai mega alah kena atauka laban emosi kitai empu, feeling kitai empu. Sampai dunia bisi lagu feeling. Maya kami nama la 90-an imbai. Oh 80-an. Okey 80-an. Oh 70-an. Okey. Bekeni ke lagu feeling nya? Feeling nothing else but a feeling. Ujung ya feeling. Oh, tu favorit awan tu kelia. Eh, awan ya the best lead bass guitar or lead guitar no. Kelia nya sida iya main feeling. Lalu ba maya nya meh sida iya nyebut, ha? Okay, madah agi aku awan au, nama leka jaku sebut maya nya kadang-kadang, love is blind. Ha awan ah. Bejaku pasal feeling. Bisi orang ninga aku? Yes. So nya kebuah kitai bisi sauh. Nama-nama sauh nya tadi? Pe nga pengadang. Pengadang nyadi ke sauh kitai. Poin ke nombor tiga. Nombor satu tadi, iya nya utai ti ngelingi kitai. Nombor dua, emosi kitai. Nombor tiga, nama utai ke disebut Allah Taala ba kitai. Nya meh sauh kitai. Amen. Nama utai ke disebut Allah Taala ba pengidup nuan. Who are you in the eyes of God? Siapakah kita ini di muka mata Tuhan? Kitai tu anak Iya. Kitai tu orang ti rinduka Iya. Kitai tu laban Iya balat rinduka kitai sampai Iya mengorbankan pengidup Iya empu, mengorbankan Anak Iya Jesus Kristus. Amen. Haleluya. Menyadi nya kebuah kitai ngelempai manggai ke pengadang kitai ba Jesus Kristus siku aja. Tanpa pengadang, tanpa pengadang, nadai sauh, enti nadai sauh nama penyadi, nama penyadi kapal nya tadi, ya, injin ga enda be, be, enda on, enda dipasang, nama penyadi iya, pasang ai kulu mia, surut ai kili mia, iya meh ke kumbai kitai Kristian yo yo, ke atas, ke baruh, kulu, kili, nama penyadi debai orang kulu, debai orang ke kili. Ha, penyadi iya baka bungai lalang. Nama penyadi bungai lalang? Ha? Terebai. Menyadi dalam Tuhan. Awak ke kitai. Ukai baka bungai lalang. Sauh. Nama utai ke kumbai kitai sauh tadi? Ngasuh kitai tegap. Ngasuh kitai tetap. Laban pengarap ti enda tetap, nadai utai ulih. Sebut ka jaku, nadai utai ulih. Pengarap ti enda tetap, nadai utai ulih. Utai ulih iya, akhir iya, regret. How I wish I don't do that. How I wish I never make that decision. Regret. Apa? Nama jaku Iban, how I wish? Hah? Dalam bahasa Malaysia, how I wish? Alangkah bagusnya. Oh, thank you Tabitha. Alangkah bagusnya saya tidak membuat keputusan itu. Kenapa tidak ada orang memberitahu saya? Alangkah bagusnya jikalau ada orang memberitahu saya. Tetapi jikalau orang telah memberitahu kita, tidak kita tidak mempedulikan, tidak mengindahkan. Dan apa yang kita katakan? Alangkah bagus jikalau saya tidak membuat langkah yang sebegitu. Tetapi itu sudah terlambat. Kita akan menuai apa yang kita tanam. Amin. Faham apa yang saya maksudkan kan? Kita akan apa? Menuai apa yang kita tanam. Sebab itu, nya kebuah ajal pagi tu. Sawah kita. Kati sebiar sawah tadi. S A sa O U H. Sa uh. Amin. Kat, uh, bala cikgu kata berkenyak cara kita. Okey, ya bala kami kelian ni mai. Ha, S A sa O H O. Sa Okey. Kitai mesti bisi sauh nyadika pengadang kitai. Amin. Anang ngasuh sauh nya. Ha ha. Beketu ke kitai. Anang ngasuh sauh nya semina tating batu aja. Mesa ni ga tating batu nya. Nemu bekeni ke rupa sauh? Ha? Laga ulih nulung ngiga nya ka. Okey, bekeni ke rupa sauh? Bekeni ke rupa iya? Ah Lennon. Ah Lennon tiap hari meda sauh ba. Okey, ba pelabuhan memang ba. Ha? Ha? Sauh nya bisi utai ke baka kau-kau je. Ya. Bapa Kena iya nama ngekau derempu. Nya jaku pasal kau tau. Ngekau derempu kena ngenan ke derempu ba baruh din deh ya. Amat enda? Asal iya nama nya ngunyam ke derempu ba baruh din kapal nya enda enda rarat enda nyut. Amin. Asal kitai bisi pengadang ti kukuh baka Baka sauh nya, pengarap kitai enda tergugat. Pengarap kitai enda nama? Enda tergugat. You will start well and you will end well in your life. Nuan deka bepun enggau badas lalu ngujung ke pengidup garis penamat nuan enggau badas. You will start well and you will end well. Tang ti sauh nya nama iya aja sauh tanya Lennon. Okay, lebuh kapal kapal non ah tiap hari non meda kapal din bah. Okay. Lebuh kapal nya mina nama aja ditikau ke ditikau ke kin aja enda ditanchang nama penyadi kapal nya non. Hanyut bah. Ya. Amat enda. So, enda nyalah-nyalah bekenya pengidup kitai Kristian. Lebuh pengadang kitai enda kuat, enda rapat, lebuh madah, ni sanu ne. Entah, udah nyut nya ya. Ni sanu nadai ne. Udah anyut jamah kubit tu ne. Apu, deras amat kubit ne. Ya pama tujuk kubit ne ya. Deras ba. Ni sanu dah. Entah macam-macam utai ti ngeli ingat leka jaku tadi utai ti ngelingi kitai ulih nujuk kitai ne ya. Ingat tadi sebut ku nya. Ya. Ukai sekubit aja lah semua utai bukai lah nama sebut aja nama utai tu ulih nujuk kitai. Jaku ditu. Sauh kitai kering ka. Sauh kitai unyam ka. Nya mah pengadang kitai ba Jesus Kristus siku aja. Amen. Nama kebuah? Kebuah laban pengadang nyadika pemun pengarap kitai. Sebut laban pengadang nyadika pemun pengarap kitai. Nama reti jaku pemun? Pun iya, dasar, foundasi. Ya, dasar iya, pun iya. Reti jaku nya nadai pengadang, dasar pemun pengidup nuan goyah, goyang. Ya, enda kering. Bangunan kitai tu, bangunan kitai tu, enti bangunan kitai tu nadai piling, nama penyadi bangunan tu? Iya ti diguyang ke utai belama pukul 12 tengah hari, diguyang ke utai belama. Hari satu ngagai hari enam. Nama utai ti nguyang nya ditu? Ku hari belakang bum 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 bum. Nama penyadi enti nya diguyang ke belama dah. Ha? Ya. Tang bangunan kitai tu 20 19 year 2000 22 taun nadai crack mimit. Nama kebuah? Peda kitai pelasar tu nadai crack mimit. Asas tu. Nama kebuah? Laban pemun iya kukuh. Aku nanya nuan ga. Kati pelasal nuan kukuh? Kati pemun nuan kukuh? Peda banding oh nyangka bisi crack dia, nyangka bisi crack dia. Oh enti kitai meda bisi iya crack, nemu jaku crack ku aku. Merekah. Pechah. Ya, bisi merekah kini. Oh bisi pechah mih. Oh jampat-jampat kitai ngadu ke iya. Macam mana pemun kitai? Ha? Kerengkah pemun nya. Anang bekompromi enggau pemun nya. Nya kebuah ba gerija kitai. Aku nyebut anang bekompromi. Nya kebuah ba gerija kitai. Okey, kitai meransang bala enggau kelas jalai pengidup, Christian living. Okey, enggau jalai pengidup Pastor Andy, tim iya, Elder Jimai, Pastor Philip enggau ngajar dia. Lalu kedua, jaku ke pasal discipleship. Enti kita bedau enggau sebut engkah nama ngagai bala pastor ngambika pemun kitai kuat. Diatu online. Udah nya ketuai agi belajar pasal ketuai ngambika pemun kitai kuat. Ti kitai nanya pasal enti ku ka enggau baka ni, engkah aja nama ngagai nyin indi pasal indi bisi da belakang din. Beri aja nama. Ba nama ni ba ni. Christian living, discipleship tauka ketuai. Engkah aja nama kitai dia udah nya pilih nama siti seni. Nama kebuah ngambi ke pemun kitai nya kuat. Sebut pemun kuat. Amin. Ah nya gambar sawah. Okey. Nya. Sawah enggau luan kapal. Okey. Okey, terima kasih pama bala anak kitai ngiga ngiga gambar sawah ke kitai. Ya. Betul nya non? Betul lah. Kebuah aku nanya lain-lain lain gawa ba port bah. Ha, lain mayuh bala kitai ditu gawa ba port. Kuching Port ya. So dinga manah-manah nama kebuah kitai begunaka sauh laban pengadang nyadi ke pemun pengarap kitai. Nombor dua, enti nadai pengadang kitai nadai pengarap. Haha. Enti nadai pengadang kitai nadai pengarap. Nya ke bejaku pasal pemun tadi. Enti enti kitai nadai Dinga tu, bisi pengadang nya ti ngasuh ati enda dua tiga ati ti tetap. Amin. Bisi nama? Bisi pengadang nya ti ngasuh ati ti enda dua tiga ati ti tetap ba pemandang. Enti kitai ngembuan ati dua tiga nyilu kuku ku iya dia madah. Aku nanya kitai aku nemu tu selalu di preaching tang aku ka nanya kitai nama semaya jaku Tuhan dia madah enti kitai nyilu kuku? Diluak ka? Tanya orang sepiak deka diluak ka? Enggai enda iya? Haa. Enti pengarap kitai nya nyilu kuku, alang-alang, kitang-kitang, setengah-setengah, batu tujuh setengah. Nama penyadi? Enti batu tujuh setengah orang nya selalu datai kitu ngari enam nya. Ha ha, ketawa tanya ja Pastor Andy, nama nama utai nyadi Pastor Andy hari enam pia? Kadang-kadang ukai enda ukai tak tiap hari enam. Kadang-kadang. Ha? Anang kitai baka nya padah ngurus pia nadai jaku nya. Ingal agi nadai jaku nya. Nama ti ke deka kitai? Utai ke deka kitai iya nya berekat. Amat enda? Nama ti deka kitai? Utai ke deka kitai nya pengidup ti meruan. Amat enda? Ya. Sapa enggai berekat diri ke jari? Nadai siku orang ba. Sapa enggai pengidup ti meruan? Nadai siku orang ba. Semua kitai deka ke pengidup ti meruan. Semua kitai deka ke berekat. Tang dinga manah-manah, without God who are we? Can we experience, can we taste the fruit of that blessing? Ulih kitai diberkat, ulih kitai ngasai buah berkat nya? No way. sepiak, road block. Ya. Amat enda? Ya, nadai jalai. Jalai kitai tetekul. Ya, jalai kitai tetanggul. Nya kebuah dinga manah-manah. Enti nadai pengadang, kitai nadai pengarap lalu bisi pengadang nya ti ngasuh ati ti enda dua tiga ati ti tetap. Nya ti ngasuh pengarap iya enda baka gelumbang. Enti iya baka gelumbang, iya enda ulih nerima utai ari Tuhan. James satu, baris keenam terus ngagai baris ke 18, eh, baris ke lapan. Okay, James satu, enam ngagai baris ke lapan. Kitai baka gelumbang. Enti kitai baka gelumbang, nama penyadi? Penyadi iya, ha ha, ka ka minjau jaku Bidayuh dulu. Nama penyadi iya? Ko bos. Sapa ka ko bos? Aku enggai ah. Okay. Ya, kitai deka ngembuan pengidup ti meruan ari diatu datai ke belama iya. Ba James satu ayat keenam aku macha ke kitai, Tang kita enda tau enda arap lebuh kita besampi, lalu anang kakang ati. Barang sapa ti kakang ati nya baka gelumbang di tasik dipuput ke ribut. Orang ti baka nya enda ulih berunding lalu mutuska semua pengawa ti deka dikereja iya, lalu iya enda tau ngumbai diri nyambut sebarang utai ari Tuhan. Iya enda ulih nyambut utai ari Tuhan. Wow. Ya. Menyadi dalam Tuhan tu beguna. Enti kitai deka meda sampi kitai disaut, kitai mesti ngembuan ati ti tetap, ti tegap, ti datai lalu nyadika pengadang kitai. Lalu nyadika pengadang kitai. Pengadang ngasuh kitai likun sereta tetap. Poin ke nombor dua. Pengadang ngasuh kitai likun sereta tetap. Enda arap nya pengarap ti negatif. Enti kitai enda arap, enda ulih atauka enda ulih alah ulih utai ti didinga, dipeda sereta diasai. Nama utai ke sebut ku ditu? Pengadang ngasuh kitai likun sereta tetap. Laban enti kitai nadai pengadang, kitai ninga, kitai arapka utai ti negatif. Lebuh kitai arap, lebuh kitai ninga utai ti negatif, nama utai datai ba pengidup kitai? Kekalahan. Kitai alah. Kitai tumbang laban utai ti ngelingi kitai. Utai ke dipeda kitai ina utai ti didinga kitai. Tang dinga nama utai ke sebut aku ba permulaan nya tadi. Kitai anang ninga utai ke negatif ti ngelingi kitai ba pengasai kitai tang kitai ninga nama utai ke disebut Allah Taala pasal pengidup kitai. Kitai tu anak Iya. Amen. Aram kitai bediri. Aku ka nyambung tu baru minggu ni ila. Udah tu kitai bisi AGM kitai. Dalam kitai bediri tu, ingat poin ke disebut aku ditu. Leka jaku pengadang nyadi ke sauh kitai. Nadai sauh pengadang kitai teguyat. Nadai sauh pengidup kitai nama jadi. Nya kebuah aku nyebut tadi. Utai ke paling suruk ti patut disebut kitai. The humble things that we say. Without God we are nothing. Tanpa Tuhan sapa meh kitai tu. Tang utai ti bekuasa disebut kitai, the most powerful thing that we say, with God I can do all things who strengthen me. Ba Tuhan aku ulih ngereja semua utai ti nyadika pengering aku. Awakka Tuhan nyadika pengering pengidup kitai. Awakka Tuhan nyadika pengering pengidup kitai. Pemun ti teguh deka ngasai ke berkat ti teguh. Tuhan terima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke ajal nuan pagi tu. Berkat berkat kami. Berkat kami Tuhan. Haleluya. Berkat kami. Berkat jaku tu. Bersamamu. Haleluya. Dalam nama Jesus. Amen. God bersamaku di setiap rutin hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kau biarkan kasihmu bersamamu Bapa. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerahmu besar melimpah bagiku. Bersamamu Bapa, bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerahmu besar melimpah bagiku. Dalam kehadirat Tuhan, kita belemati ke lagu tu. Nuan nemu pengidup derempu. Bagi itu ti nuan ngasai ka minta sampi. Uji diri ke jari nuan. Amen. Yes. Tuhan nuan medak jari anak nuan. Nuan medak jari anak nuan Tuhan Jesus. Pagi itu Tuhan aku bersampi awak ke nuan. Oh yes, awak ke nuan mengurapi awak ke penghidup ti datai. Ari nuan terus mencurah penghidup anak nuan Tuhan Jesus. Oh awak ke penginyak sidak ya bisik sawah ti ti kuat ti kering. Oh dipangai dilempai ke bak nuan apai. Jesus pagi tu. Indah dia tu Tuhan, indah bala ti bak rumah dan dia juga Tuhan. Nuan merekat pengidup sida iya. Oh Nuan merekat pengidup sida iya dalam nama Tuhan Jesus. Nuan merekat pengidup tiap-tiap iku bala kami Tuhan. Oh awakka pengidup kami oh enda surut, enda limpang kiba, enda limpang kanan tang tang kami terus kering, terus tegap dalam Nuan Apai. Nadai nadai utai ti ulih nganyutka pengidup kami. Nadai utai ti ulih nganyutka pengidup kami. Laban dalam Nuan kami ulih nangkup semua utai. Kami ulih ngereja semua utai dalam Jesus ti nyadika penulung kami. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Jesus. Bersamamu Bapa Ku lewati semua Perkenananmu yang Teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Memberi pertolongan Anugerahmu besar melimpah bagimu Bersamamu Tuhan Bersamamu Bapa Ku lewati semua Perkenananmu yang teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Memberi pertolongan Anugerahmu besar melimpah bagiku. Anugerahmu besar melimpah bagiku. Anugerah Nuan besar Tuhan. Anugerah pemeri Nuan besai. Ti bah datai ngagai pengidup kami. Ti dicurah ke ngagai pengidup kami. Itu kami nerima berekat. Oh ti belimpah nya Tuhan. Pengidup ti belimpah ti Nuan ngagai pengidup kami. Jesus tu pengidup kami. Kami nyambut pengidup, kami nyambut pemenang. Oh, kami nyambut pengadang. Ia ti diberi Nuan pagi tu Tuhan. Yes, we receive it by faith. Kami nerima ya ngau pengarap Tuhan. Nuan badas. Nuan cukup banget badas. Pemadas Nuan ngau belamaya. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Lalu kita mega dekat uh, uh, ngejuk ke piring pemeri kita. Lebuh kita ngejuk ke piring pemeri kita baka selama kita uh, kita kita meda tangguh tempat belakang dia. Lalu nitih ke bala uh, ketuai ti ngatur kita nitih ke kita meda sida uh, bala ketuai kita di belakang dia. Okay, uh, lalu nitih ke sida ya kita Udah nya belakang kin, kitai ngejuk ke piring kitai atau ke pemeri kitai ba tangguk din. Tang ngagai bala da rumah, kita meda akaun number kitai ba bank, kita ulih nyimpan nya ngagai bank lalu awak ke tu awak bedau nya aku besampi dulu. Tuhan terima kasih ke uh, pemeri tu Tuhan, berkat pemeri tu ngau belimpah-limpah kena ngelekai Kena ngemesaika perintah Nuan Apai. Lalu berekat tiap iku kami dah meri tu Tuhan Jesus, berekat tiap iku kami. Inah pemulai kami hari ini untuk Nuan terus enggau kami nyaga nguta pengidup kami. Utai ti badas terus nyata nyadi. Iya nya pengidup ti meruan kena semaya ke Tuhan. Tu dipinta aku dalam nama Apai Anak kami udah besampi. Amen. Amen. Okey pagi tu udah kita pemeri kitai. Okey semua bala members kita pulai kitu baru. Okey lalu udah nya kita bisi AGM pagi tu okey. Bisi AGM. Kita yakin lalu kita ngagai jamban tau ngagai jamban lalu uh, uh, udah nya udah nya ngagai tamak ngagai gereja baru kita bisi AGM okey. So Tuhan berkat. Okey, tamak kitu ngagai kira ke 11 10 eh, minit, okey? 11 10 minit atau 11 15. Okey. Bersamaku di setiap musim hidup Tak pernah kau biarkan ku sendiri Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu Tak pernah ku ragukan kasihmu Bersamamu Bapa Ku lewati semua Perkenananmu yang Teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Memberi pertolongan Anugerahmu kekal melimpah bagiku Bersamamu Bapa Ku lewati semua Perkenananmu yang Teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Memberi pertolongan Anugerahmu besar melimpah bagiku Anugerahmu besar melimpah.